En þú ert, sko, það kunna allir eitthvað að sögur að þér. Þú ert ákveðin goðsögn í samskiptum við fólk. Sko, ég hef heyrt sumar að þessum sögum og það sem er flóti við þessa sögur að svona helmingurinn að það er sannur og hinn helmingurinn ekki. Já. Og það er mjög erfitt fyrir þá sem ekki þekkja til að fígur út hvað er sann að segja hún hver login. Bara vegna þess að núna um daginn kom á Twitter og kom eitt þráður þessum vabbanum því, sögur af Kára hérna. Og það eru nokkrar mjög skemmtilega sögur. Hér prins Pólo. Ég var einu sinni bakfess, ég var rúfa að bíða eftir að fara í beina sjónvarsótingu, guttlandi ofurlátt á gítar þegar Kári gengur inn í herbyggi snarstoppar og áhoppað mig mikið svakalega þetta ljótt og leiðilegt lag. Það sést að ég, þetta er ekki rétt, sko. Ég hef aldrei sagt þetta og ég, sko, það er ekki nokkur möguleik hjá því ég hafi gert það. Einu sinni var ég að gera kaffi fyrir Kára að spjalla við kollega á meðan. Kári hvæsir á mig, hættu þessu blaðri og gerðu kaffistelpa. Ég skell upp úr því ég rétt honum kaffi, segir hann, takk fyrir að skilja húmorinn minn. Þetta er húmor. Sko, þessi viðbrögð hjá þér, þessar hótanir að nefbrjóta menn og svona. Þetta er skrítin húmor. En þetta er húmor. Yfirleitt. Ég, þannig að... Sko, það má vel verið að ég noti aldrei hráar aðferðir við að koma mér í gegnum daginn. Já. Það má vel vera. En þessi... Þessar svona flökkusögur að þér og sögur að þér þar sem hún svona mætir einhver staðar og kemur inn með miklum látum og svona stuðar fólk svolítið. Mér finnst það afskaplega ósjarmerandi, en þetta er líklega rétt.